Moi drodzy, zostałem zaproszony na pierwszy super tajny pokaz nowego Battlefielda 1. Dawid już tam powinien być. Dostaliśmy nawet superancki poczęstunek. O, witam. Witam, Dawid, co tam? Kurde, próbuję tutaj narzgać, bo wiesz co nam powiedzieli? Że mamy sobie na razie pograć w Battlefielda. Aha, dali nam już to jest ta tutaj wersja replikę. testowa? To jest ta testowa wersja. Fajna, ale przynajmniej kiełbasę dali. I zapałki. No, spokojnie. Ja. Witam Was gorąco, moi drodzy. Słuchajcie, jesteśmy na grillu. Ze mną jest Mikołaj, który tutaj za kamerą właśnie operuje swoim aparatem. Dzisiaj postanowiliśmy sobie rozpalić grilla weekendowego, ale zobaczcie co. Zobaczcie, czego będziemy używać. To jest eko-ognisko. I w ogóle jestem w szoku, że coś takiego było. Kupiłem to w Biedronce. Ten materiał nie zawiera tutaj lokowania produktu, bardziej chcę tutaj wypróbować, bo co mnie zaintrygowało. Coś takiego, co kosztuje złoty 80 zł, jest tutaj bardzo hucznie reklamowane jako najłatwiejszy sposób na rozpalanie ognia. I oni mają tutaj jakąś historię, zobaczcie w ogóle, że oni chcą w ogóle wszystko ekologicznie robić. Ich misja nawet, ich misją jest to, aby w ogóle zmienić sposób rozpalania ogniska. A jak to w ogóle wygląda? Rozpala wszystko. Zobaczcie, niezależnie czy to jest kominek, czy to jest ognisko, czy to jest co? Czy to jest kocioł, grill. Moi drodzy, zobaczmy, co znajduje się w środku. Znajduje się, tak, paczka zapałek, opakowanie zapałek, zwykłe zapałki, tutaj z jakimś takim logotypem. No i mamy w środku takie eko-ognisko. I zobaczymy, co to jest, bo to wygląda generalnie jak kilka kawałków suchego drewna, które są w jakiś sposób tutaj tekturą połączone, a na samym dole, zobaczcie, to może tak pokażę w środku, na samym dole są trociny i tam jest coś, co te trociny złapało. Nie jest to klej pewnie, to jest, nie wiem, to wygląda jak jakaś żywica, coś co będzie łatwopalne. No to zobaczmy w ogóle, czy to ma sens i rację bytu, tak? Nie wiem, czy to jest, wiesz co, bo to jest podpałka chyba dla totalnych frajerów, co już nie potrafią nawet rozpalić ogniska, to mi się wydaje, że to jest właśnie dla nich. Czyli idealne. Idealne dla nas. Tam jest coś takiego generalnie, co powoduje, że to się rozpali, no nie wiem. Suche, ale czujesz to? Suche takie są kawałeczki, ale coś podejrzanie pachnie. To jest Jakoś chyba czymś tak to nie jest chyba sztucznie eko. chyba. To nie jest chyba eko, ale dobra, no to generalnie jak to się już rozpala, to powinniśmy tutaj położyć kilka kawałków. Może się nie podpalę. Może coś takiego. Może ten kawałek. Dorzuć coś od siebie, Mikołaj, no. Dobre słowo mogę dorzucić. Dobre słowo. A tak sobie przygasiłem ten ogień. Dobra. Moi drodzy, no to nie będziemy tu już budować. Zaraz Wam zdam relację, jak już faktycznie się to rozpali, to Wam powiem, czy warto było wydać złoty 80 na eko-ognisko. Czy my są zadowoleni z jakości ognia? Z jakości usług eko-ogniska. No, wygląda bardzo dobrze. Pachnie średnio eko, ale no, miał być ogień do frajerów. Jest ogień. I są frajerzy. No.